Московонь, Самара ёнксонь ды Удмуртиянь сыцятне ардтнесть Торамась терди туризмань киявань таркатнева. Сынст ютксо инжень кудот, ярсамо таркат, Мордовия Арена стадионось, Кочкурбуень Вирь Тавла велесь. Тень вельде арсеви кепетемс инжетнень ёжост. Ламотне азыть, што минь пек мазый ошонька, улить тесэ мезе невтемс, мезе лангс сельме каямс, но улить и се вастнэ, лавчи вастнэ, эрявить ваномс, кода сядо тов, сынь полавтомс циберь ширти. Туризмань од кинть ютазь иестэ кемекстызе туроператоронь вейсэндявксось ды Россиянь культурань министерствась. Се шкасто саезь сон алкукскак терди ламо сыцят. Седеяк ламотне эйстэст вечкить масторсонок эриця раськетнень марто сюлмазь туризмань таркат. У нас с вами финно-угорская группа похожая, но я бы сказала, что все-таки надо получше выстроить вот показ вашей национальной особенности. Этно – это вот тот крючок, тот изюм, на который люди едут. Поэтому эту тему надо развивать, эту тему надо придумывать какие-то новые ходы, фишки. Мы очень много говорили о гастрономии. Нам бы хотелось, чтобы эта тема была более яркой, чтобы это был настоящий турпродукт со своей инфраструктурой, со своим особым показом, со своим интерактивом, с песнями, вовлеченностями. Потому что этнография, вот этнос и вот эта этносоставляющая делает возможным сделать тур не скучным и пропустить его через эмоции. То, что сейчас в тренде, то, что без чего без туризма сейчас не существует. Эрзянь музейсь ламо теи, чтобы эрзянь зимба ширде ломантне содализь. Тесэ и ваномс сонь скульптуранзо, и можно тесэ ломантне, чтобы, ну, или аппарат, или телефон вачкоделезь, прясно невтелезь. Ламо мерькс, чтобы минь невтелезь, минь мокшотнень, эрзятнень, койтнень кирдатнень, те пек ламо. Сыцятнень весе арсемаст саевить мельс-превс ды Торамась терди лем ало туризмань кись карми седеяк вадрякс ды седеяк мельстуицякс весень туртов. Александр Данильчев, Владимир Бертяев, Кулят.